Hello, jotono no dibor kaham. Hingke yang o kaisa light bo nung thangkha. Tongo de, norok bai salai ano tini. Nongni problem tei nongni kok ni tei. Dibor kaham jotono no. Kha khaio jotono kaham tongna hinwi. Tini live phaima hwnkha hwnkhe kwbangma borokno sao je tabukni haidara SSGD ni khobor bahai. Ao, nongni kok salai na. SSGD ni khobor to tabuk swk jora phaiyakho. Norok nugwi mankha na phainai. Phaikha hwnkhe ang ani tamhinai ani channel o sure danai omo tamanani. Tei khe norok ni bagwi ang tongo o video dana bagwi. Hwnkhe norok to support di tongo ano, amo nugwi tongo. O medical de, medical ta, June, July, August, September, October do tabuk Bihar o bo election choli tongo, he de na? Bihar o bo election choli tongo bagwi. Plus yang tamo hinai chini je fauji rok borok tamo hinai mane available wngya bujikha, yang yang than nang tongo, omoni bagwi kisa jora nangwi mano nongni. Hingke August, November rok, October last ya khe November first week o no wngkha nongni medical tawanani. Kha khaio. Tei tamo kok sana muchung swngwi mano norok tini ano. Tamni hwnkhe onek dini pore live video phaimani jora manwi. Naidiba. Hambai jeno live o like rinai rokno. Belai belai hambai. O fauji rok koi din year o chuti man? Omo nini department hisabwi do. Central Armed Force o no tongo, ITBP rok le saimaya, hwnkhe CISF rok ni kisa kom chini sai. Chini hwnkhe bosoro romdi siyal kisa din kwbang nakha hwnkhe nwng 80 days rok kahai kwlai thango. Hwnkhe teibo kwbang mankha khe 90, 85, 90 days rok wngwi mano. Wngo ta, mane omo suti dino buji nakha hwnkhe, hwnkhe suti nana rwngkha hwnkhe ta, suti nana rwngya hwnkhe maximum no 85, 70, 75 kwlaio do. Ebono komse kom 80 days le sure suti ni phaio. Hi, hello, hello, सभी को hello। और बोले, आप लोग का कुछ बोलना है तो अभी पूछ सकते हैं। आज मैं बहुत फ्री हूँ, इसलिए लाइव पे आया है। क्या पूछना है, पूछ सकते हैं। Tang kwmai jora maya, jora onek ni dini pore jora mani se ang nong oro live phaio. Khe video swnamwi video dana ang kebo time nango hai diba na. This time o final cut off onek kom thanai, 45 plus sure chance tongo, je 45 plus manai rok, ang norok sai mana. Ang nongno o video ni tei kaisa ang nongno kwcharo. Mark kaham, medical kaham ni pore nogo safety khai tongdi. Yang yang aswk bike bai ta berai di, tang khe chakri manani onek tough wngo. Jephuru nwng chakri manma pore training paio, aboni pore nwng jesa phano wngwi tongdi, berai phano. Tamni hwnkhe mark kaham hwnkhe nokni ta horni kisa kaham khe tongdi, kaham khe chadi, kwrak wngwi training khaina bagwi phaidi. Kwrak bokna nango bujikha, chawi pura phan khai phaidi. Assam Rifle ticket nani hwnkhe do, for example, cut off tabuk ang 45 romkha ta. 45 hwnkhe nini mark komse kom no, like, 50, 65 plus tongkha hwnkhe 70 rok tongkha hwnkhe chance tongo. Ta hwnkhe this time o to cut off thangmano hwnkhe cut off ni sai 20 plus, 15 plus rok hwnkhe chance tongo ta. Assam Rifle. Amtwi ta. Ang le kisa kisa chini phuru tabuk phano daya kho. Dawana, dawana. Dai rinai group add khai rwna, tamo wngkha hwnkhe o group o ang phanse hapjak yang tongkha, tamni hwnkhe jora kwrwini bagwi dai rwna tawanani. Plus tabuk aswk o group o aswk tamni hinai main main topic aswk phaiya kobla. Norok oro tabuk dawi ta hanya ba hedi bana. Jephuru exam, medical, amtwini khobor nana phuru tongo hwnkhe dai rinai ta. Dai rinai jotono no number send khe ridi ano Facebook o. Tamni hwnkhe Buyano mane norok bo hin tongbai khna tangwi live phailiya tamo hwnwi. Jora kwrwini bagwi se live phaimaya. Ta joli bai di. Tang khe chini bo jora rok kwrwi wngo hai diba na norok bo sai mano. Omo to. BSF ni cut off le kom no thango. 45 hwnkhe 47, 45 cut off thangkha mane 46, 47 omo BSF no phainai hinwi chongdi. 45 phano BSF mano tangkha first cut off BSF no bisi thango. Omo hai ta. Live pura bosor hwnkhe mo kaham khe pori di, SSB rogo try khai di. SSB rok hwnkhe life ni bagwi secure, aswk risk kwrwi ta. Mar kaham hwnkhe manai je nini BSF rok to man thangana, tawana di. BSF rok hwnkhe mar qualified wngkha hwnkhe no pass wngkha hwnkhe no manthok. Chalo, chalo, Gautam. खाना खा लेते। क्या हो गया? अरे यार। Comment khai di norok je mane teibo saimana muchung hwnkhe ang video khaina. Tini video aswkno mamo kisa mairok chaigena. Tata bye bye. Yak simi si problem tabuk ani cherai phuru waisa baijak. Baijak phano sijak ya hwnkhe kunu mane suja hwnkhe kepleng hwnkhe kunu ta kiridi baijak phano tikio. Amsukno tei oino dino norok comment khai ridi ani tei kaisa video phano ang nongni comment o twino ang nongni oro video swnamano tei kaisa bo. Aswkno tata bye bye. Do. Kok kwrwi ulo salaina norok bai. Aswkno. Pori di kaham khe share tei hamjakgo joto hamjakgo porna nango main aswkno. Tini video aswkno hambai. Norok bai tei kaisa video malaiya do. Ta joldi tata.